choir will get us into praises. So this time, let us welcome Lotus Choir in the stage as they get us into praises. Let us welcome them. Such boundless grace.
is running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down and surrendered now, I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down and surrendered now, I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good, yes. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Thank you, Lord Esquire, for guiding us into those beautiful praises. This time is very important time. As you know, faith comes by listening to the word of God. So I believe also we can have the mind to receive what God has prepared for us, and we can be blessed to listen the word of God. So this time, let us welcome Pastor Samuel Kim as he coming to give us word of God. Let us welcome him. Good morning, everyone. Yes, God has given us a very joyful morning. Seeing our volunteer students perform, also the music was very graceful. Also, the testimonies were graceful. Not that because it's my daughter. And also we thank our praise team for guiding us this morning. Praise. It's time to listen to the word of God. Let's open to book of Colossians chapter 3. Chapter 2. 3. In the New Testament, book of Colossians chapter 3. Chapter 3. From verse 1 through verse 11, we'll read. Kuyambira verse yake 1 tilegeza verse 11. Yes. Colossians chapter 3 from verse 1, if you found it, we'll read. Colossians chapter 3 kuyambira verse ya 1 ngati mwepeza tiyamba kuwerenga. If then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is, sitting at the right hand of God. Chifukwa chache ngati munaukitsidwa pamodzi ndi Khristu, funani zakumwamba kumene kuli Khristu wodzala okhala pa dzanja lamanja la Mulungu. Set your mind on things above, not on things on the earth. Lingalirani zakumwamba osati zapadziko ayi. For you died, and your life is hidden with Christ in God. Pakuti munafa ndipo moyo wanu wabisika pamodzi ndi Khristu mwa Mulungu. When Christ, who is
when Christ, who is our life, appears, then you also will appear with him in glory. Pamene Kristu adzaoneka ndiye moyo wathu, pamenepo inunso mudzaoneka pamodzi ndi iye mu ulemerero. Therefore, put to death your members which are on the earth: fornication, uncleanness, passion, evil desire, and covetousness, which is idolatry. Chifukwa chache fetsani ziwalozo zili pa dziko: dama, chidetso, chifunitso cha manyazi, chilakolako choyipa ndi chisiliro chimene chili kupembedza mafano. Because of these things, the wrath of God is coming upon the sons of disobedience. Chifukwa cha izi zomwe ukudza mkwiyo wa Mulungu pa ana kusamvera, in which you yourselves once walked when you lived in them. zimene munayendamo inunso kale pamene munakhala ndi moyo wanu mmenemo. But now you yourselves are to put off all these: anger, wrath, malice, blasphemy, filthy language out of your mouth. Koma tsopano tayani inunso zonsezi: mkwiyo, kupsa mtima, dumbo, mwano, zonyansa zotuluka mkamwa mwanu. Do not lie to one another, since you have put off the old man with his deeds. Musamanamizana wina ndi zake, popeza mudavula munthu wakale pamodzi ndi ntchito zake. And have put on the new man, who is renewed in the knowledge according to the image of him who created him. Ndipo munavala watsopano amene ali kukonzeka watsopano kuti akhale nacho chizindikiro monga mwachifaniziro cha iye amene adamlenga iye. Where there is neither Greek nor Jew, circumcised nor uncircumcised, barbarian, Scythians, slave nor free, but Christ is all and in all. Pamene palibe Mhelene ndi Yuda, mdulidwe ndi kusadulidwa, wachedwa wakunja, msukuti, kapolo, mfulu, komatu Khristu ndiye zonse mzonse. Up to verse 11, we have read. Kufika verse 11 tawerenga. Yesterday we had our IYF academic graduation. Ndedzulo tinali ndi graduation ya zathu IYF Academy. Over 200, about 30 some students have graduated during this time. Ndi pafupifupi 230 ma students abanga graduate nthawi imeneyi. And for the past 3 months as we were together, most importantly, we had time to preach the word of God. Ndi miyezi itatu imene takhala limodzi, chofunika kwambiri chinali choti timagawana mawu a Mulungu. At first, because the participant students were all new, I know it's not easy to listen to this gospel. Ndi kuyambirira chifukwa ma students wanali atsopano, sizinali zophweka kumvetsera uthenga wabwino. People who are just used to outwardly worshiping, just going to church, and who are bounded in just a practice. Ndi anthu amene chidwi chawo chimangokhala zinthu zakunja chabe, kupita chechi komanso machitachita zinthu. When being told to listen to the word, it's not easy. Ndi akatengedwa kuti amvetsere mawu a Mulungu sizophweka. However, for the past 3 months, we have shared the word of God with them. Komabe miyezi itatu yapitayi tinagawana nawo mawu a Mulungu. And we were able to see one by one their hearts are being pulled closer to the word. Ndi tinaona aliyense mmodzimmodzi mitima yawo ikubwera ufupi ndi mawu a Mulungu. And as we went along fellowshipping, they start asking questions. Ndi ikafika nthawi yoti akupanga fellowship anayamba kufunsa mafunso. Yes, why people have questions? Because they're curious. Is this true? Is this words? Is this what Bible says? Ndi chifukwa chani amafunsa mafunso? Ifana ndi chidwi amafuna amvetsetse kuti zoona kodi zimenezi ndizozenizo. Anyways, for the past 3 months, I was also happy that I was able to preach the gospel to them. Ndi miyezi itatu imene nalinso okondwa kuti nakwanitsanso kulalikira uthenga wabwino. Whenever I preach the gospel, Ndi ndikalalikira uthenga wabwino, although it's the same gospel that we share, ndi ngakhale ndi mawu a Mulungu omwewa amene timagawana nthawi ndi nthawi. every academy we have, little by little, I feel different in my heart. Ndi maakadami aliwonse nthawi imene tayambayo ndimamva kusiyana ndi nthawi zina. Especially this time, we had our volunteer program where we asked the students, among you who want to join the service, help in usherings, guiding, why don't you apply as a volunteers? Ndi makamaka nthawi iso pamene tinali ndi ma volunteer amene amathandizira pa service komanso panga ushering ndi zina zotero
kuwapempha kuti bwanji mukhale ma volunteer So othandizira 20 some students joined our program. ndi ma student ena ochuluka join program imeneyi. For me, do you know what is my job in the church? ndi mudziwa ntchito yanga kuti ndi chani mu chechi. Whenever I see brothers sisters, my job is I'm looking at them, studying their life. ndi ndikamaona abale ndi alongo ndimayang'ana nkumastada moyo wawo. So after we started IF Academy, ndi titayamba IF Academy, all the teachers before in the beginning, many years ago, it was the GNC volunteer students. ndi zaka zapitazo aziphunzitsa makhala azathu ochokera ku Korea ma GNC. But we realized that GNCs, they come and go, so it was not constant for them to teach well. ndi tinaona kuti ma GNC amabwera kumapita ndi sizabwino sizimaoneka bwino. So one by one, we changed to our local brethren. ndi tinayamba kusintha kuti akhale anthu akonkuno. So for over many years, although there were some obstacles, we have changed. Now all the teachers for all the classes are now taught by our local teachers here. ndi tinayamba kusintha kufikana kuti panopa ophunzitsa onse ndi anthu aku Malawi. So then the problem is when GNC students, volunteers come now, ndi vuto nkuti akabwera ma GNC students do they have anything to do? ali ndi ntchito iliyonse tsopano, They have nothing much to do, right? alibe zochuluka zoti achite si choncho. So I saw them, because they have nothing much to do, they have a lot of complaints, wasting time, just fooling around. ndi chifukwa alibe zochita zambiri amadandaula amaona kuti nthawi yawo ikungotha chabe palibe imene akuchita. So this year I thought, how can we make our GNC students become busy? ndi maganizo kuti tingapatse bize yanji ma student ma GNC. So I made the program, volunteer program, ndi tinapanga program imene ya volunteer. and I told them to guide the volunteers. ndi nawuza azitsogolera ma volunteer amenewo. That's why every Saturday, Sunday together, they meet, they talk, fellowship, clean together, work together, prepare for academy together. ndi masiku angapo phatikiza Saturday Sunday amakhala nthawi limodzi kugwira ntchito panga fellowship pangira zinthu limodzi. So we told the students, don't just work, also play together, and why don't you prepare a song to sing together? ndi timati ayi musamangwira ntchito komanso makhala masewero osiyanasiyana komanso kuyimba limodzi so bwanji. But I thought they would teach English song. I never thought that they would teach Korean song. ndi maganizo kuti aphunzitsana chilankhulo cha chizungu nyimbo yake koma anakachitanso mpaka na Chikorea. So one day when I saw they were teaching Korean song, ndi tsiku lina ndamva akuphunzitsana Chikorea makosana. so I said, when did I say teach Korean song? I want to teach English song. ndi nafunsa kuti chifukwa chani muwaphunzitsa Chikorea bwanji osaphunzitsa Chizungu. Do you think it's easy for Malawian people to sing Korean song? muganizo kuti malilime amenewa angayimbe bwinobwino za Chikorea bwinobwino. But today they sing in both English and Korean, right? koma lero alimbira zonse Chikoreacho ndi Chizungu chomwe. Was it good? zinali bwino. I saw that even Malawian people can sing in Korean. ndetu malilime a Chimalawi amathanso kumenya Chikorea bwinobwino. Anyways, there are many precious hymns and songs also in Korean language. ndi pali nyimboso zabwinonso zimene zili mu Chikoreaso. So as I saw them performing, why not perform every week? ndi maganiza mmene amayimba kuti bwanji amenewa aziyimba wiki iliyonse. Isn't that right? si choncho? Volunteers, would you like to sing every week? mukonda kuti muziyimba wiki iliyonse? Yes, they say yes. akuvomereza anthu aja. So GNC, ndi ma GNC every week prepare, okay? ndoti wiki iliyonse muzikonzekera si choncho? Find new song, teach them, guide them. upeze nyimbo yatsopano kuwaphunzitsa kuwatsogolera. Anyways, I was telling you, do you know what is my job in the church? ndi ndimakuwuzani kuti mudziwe ntchito yanga nchani mchechi. Whenever I see brothers sisters who are just wasting time, fooling around, ndi ndikaona abale ndi alongo akungotaya nthawi akungoyendayenda, my job is to take them ntchito yanga nkutenga amenewo and then give them work. ndikuwapatsa ntchito. Do you understand? kumvetsetsa. So I spend 80% of my time checking. It seems like that brother has nothing much to do. I should give work to him. ndi 80% ya nthawi yanga ndimakhala ndikuyang'ana m'bale uyu aoneka alibe chochita ndimpatse ntchito. It seems like that sister does not have much to do. I should give work to him. ndi mlongo yonso aoneka alibe chochita ndimpatse ntchito. Everyone,
There's our brother Alfred who works in our church. ndi pali mbale Alfred amene akugwira ntchito mu chechi mwathu. He drives for our church. ndi amayendetsa magalimoto mu When chechi I mwathu. see Alfred is the most laziest and someone who has nothing much to do in our church. ndetikamuona atu Alfred ndi munthu mmodzi waulesi kuopsa chifukwa amagwira ntchito zina zake zofewa. Usually it's the driver who asks us, what's the schedule today? Is there anywhere to drive? Is there anything to do? ndi driver amene amafunsa kuti kodi schedule lero bwanji ndiyendetsa kuti ndipita kuti. Then driver must carry like a schedule book, write down, today morning I have to go to help kitchen driving. Today afternoon I have to do this, I have to do that. Usually drivers are the ones who have to take the schedule, right? ndi madriver ayena akhale schedule moona kuti mama ndiyendetsa ku kitchen masana ndiyendetsa kuti ndipita nawo kwakuti kuti aziona schedule yawo. But for Brother Alfred, we have to beg, please, can you drive for us? koma kwa mbale Alfred timayenera tikagwade chonda Alfred tiyendetse koni. Please don't go anywhere. Please, Chonde- today we have to drive. So chonde please stay around, okay? musapiteso kwina lero chonde mukhazikike kuti mutiyendetseko. I don't know why I have to beg to him to drive. ndi as he's chifukwa working. chani sirudziwa kuti nzipempha chifukwa chani kwa mkulu ameneyo. Isn't that right? sichoncho. Anyways, whenever I see brothers and sisters who are doing nothing much, ndi ndikaona abale ndi alongo amene sakuchita zochuluka. all I do is to think, how can I give work to that brother? How can I give work to that sister? ndi ndimayang'ana ndingapatse bwanji bizi amenewo ntchito yoti azipanga. Do you understand? kumvetsetsa. Reason is, everyone, ndi chifukwa chake ndichi. yes, it's good to do the work of God inside the church. inde nzabwino kuchita ntchito ya mulungu mu chechi. Do you know what Bible says? mudziwa chimene Bible imakamba. Those who does not want to work, don't even give food to them. ndakuti kwa amene osagwira ntchito asadye mwa njira ina. Do you understand? sichoncho. Really, in the Bible, there's such word. ndi Bible inatero kuti asadye osagwira In ntchito. Thessalonians, those who does not want to make them useful or work, don't give food. Don't give them food. ndakuti osagwira ntchito asadye Bible inachita kunena choncho. So we have brothers and sisters who live inside church, who volunteer, who work to help our works in the church. ndi pali abale ndi alongo amene amakhala mchechi amadzipereka kuthandiziranso ntchito ya mchechi. Then as we sleep here, eat here, we live here, we have received such a great grace and blessings. ndi tikamakhala kuno kumadya kumagwira ntchito kulandira madalitso otero. Isn't that right? sichoncho. Then we should not waste our time and our energy. Whatever it is, feeling thankful and grateful, we should support and find works to help church. ndi tisataye nthawi yathu pachabe china chilichonsecho tikuyenera tigwire ntchito modzipereka ndi moyamika. Do you understand? kumvetsetsa. That is the heart of God. umenewo ndi mtima wa mulungu. And what you're not seeing here, what you're missing out here, ndi chimene simutha kuona pamene mumvetsera. many people just sit back and ask God, please bless me. ndi anthu ambiri amangoyima nkumamuwuza mulungu chonde dalitseni. Everyone, just you sit back and relax and say, bless me, does not mean that God will bless you. ndi kungokhala nkumayitanitsa madalitso sizikutanthauza kuti mulungu akudalitsa. Everyone, there is a way how God blesses his people. ndi pali njira imene mulungu amadalitsira anthu ake. If you look in the life of Abraham, ndi tikaona moyo wa Abrahamu. God said, I will make you father of many nations, ndakuti ndidzakupanga tate wa mafuko and ambiri. you shall be called the blessings. udzatchedwa dalitso. Just stay there, do whatever you want, live your life, and I'll still bless you. Did God say like that? ndi mulungu ananena kuti ungokhala pamenepo uzipanga zimene ufuna kenako ndikudalitsa anatero. Is that what God said? zimene mulungu ananena. God said, I will make you a blessing. You shall be called the blessings. ndi mulungu akuti udzatchedwa dalitso. So therefore now, ndi kenako bwanji. since I'm going to bless you, ndi foti ndikudalitsa. God said, go to the land that I will show you. ndakuti upite kumalo amene ine ndikakuonetsa. Do you understand? mvetsetsa. Everyone, it's not just that God blesses us. ndi sikuti mulungu akungodalitsa anthu. There is a way and how God blesses those children of God. ndi pali njira imene mulungunso amadalitsira amene ali ana a mulungu. Now everyone, today we are here in this church. ndi lero lino tili muno mu chechi. We are truly born again church, ndife obadwa kwatsopano mu chechi. saved by the blood of Jesus Christ, wopulumutsidwa ndi mwazi wa Yesu through Khristu. his sacrifice on the cross. kudzera mu nsembe imene anayipereka pa mtanda. Knowing this, pozindikira izi. and not only that he died on the cross, osati anangofa chabe. Jesus Christ has resurrected.
Nde Yesu anaukanso. right? Sichoncho? And then he went back to heaven. Ndi anabwereranso kumwamba. Even as we read today in this Bible says that he sits on the right hand of God. Nde monga tawerenga Bible lero akuti akukhala pa dzanja lamanja la Mulungu Atate. But before he took his time to sit on the right hand of God, what Jesus did was that he presented his blood to God. Nde asanafike pokhala pa dzanja lamanja nkuti adapereka mwazi wake kwa Mulungu. Bible says in Hebrews chapter 9 verse 12, not with the blood of goats or calves, but with his own blood he has entered into the holy place. Nde kwa Hebrew chapter 9 verse 12 akuti si chifukwa cha mwazi wa nkhosa kapena ng'ombe koma chifukwa cha mwazi wake anakalowa ku malo oyeretsetsa. And it continues to say he went there to obtain eternal redemption for us. Ndakuti analowa kumeneko kuti akalandirepo chiwombolo chosatha kwa ife. Is that right? Sichoncho? Yes, this was to obtain eternal redemption for us. Ndi uku kunali kuti akalandire chiwombolo chamuyaya kwa ife. Now everyone, Nde wina aliyense. we have to think about why God gave us this precious salvation to us. Nde timayenera tiganize chifukwa chani Mulungu anatipatsa chipulumutso chamuyaya cha mtengo wapatali. Everyone, yes, God so loved the world. Nde Mulungu anakonda dziko He lapansi. gave his only begotten Son. Ndi anapereka mwana wake obadwa yekha. Whosoever believes on him shall not perish, Kuti Yesu akhulupirira mwa iye asatayike but have everlasting life. koma akhale nawo moyo wosatha. Now, one reason why God gave Jesus Christ to us, Ndi chifukwa chimodzi imene Mulungu anaperekera Yesu kwa yes, ife. to wash away our sins, Inde kuyeretsa machimo athu. to make us to be justified, clean before God, Nde kutipanga ife kuyeretsedwa kukhala ngwiro pamaso pa Mulungu. so that we can enter into heaven, Kuti tikhoza kukalowa kumwamba. right? Sichoncho? But everyone, yet we are not there. Komatu tikaona sitili kumeneko Yet panopa. God left us still in this flesh body, in this life, to remain on this earth. Nde akutisiyabe mu thupi la nyama ili ndipo tikukhalabe panopa pa dziko lapansi. Just like when Israelites came out from Egypt, Monga ana Israeli anatuluka kwa Igupto. God promised them that I will lead you to the promised land. Nde Mulungu akuwatsogolera kuti ndikutengerani kumalo alonjezano. Is that right? Sichoncho? Where the milk and honey flows. Kumene mkaka ndi uchi umayenderera. But the moment they came out from Egypt, Koma nthawi imene anatuluka kwa Igupto, yes, the scientists say that it's about a week distance, walking distance from Egypt to Israel is about a week of a distance to walk. ndi azofufuza amati ndi mtunda wa wiki imodzi kuchoka ku Igupto kafika ku Kanaani kuti afe. But God took them through the wilderness for 40 years. Ndi mtunda wa wiki imodzi Mulungu akuwayendetsa zaka 40 kudutsa ku chipululu. God gave that 40 years of life in the wilderness before entering to the land of promise. Ndi Mulungu akuwayendetsa zaka 40 mu chipululu asanakafike ku malo alonjezo. Why? Chifukwa chani? Why? Chifukwa chani? Do you know what Bible says? Ndi mudziwa chimene Bible ikamba? Do you know what Bible says about that 40 Mudziwa years? zimene Bible ikamba zimenezi? Bible says to guide them, to humble them, Ndakuti kuwatsogolera ndi kuwachepetsa. and at the end, Kumapeto kwake to do good for them. kuwachitira zabwino kwa iwowa. Amen. Amen. Every Bible says in Numbers, it's chapter 8 or 9, Bible says God led them through the wilderness Ndi ku Numbers chapter 8 ndi chapter 9 akuti adutsitseni mu to guide them kuwatsogolera and to humble them. ndi kuwachepetsa. And at the end, Kumapeto kwake, the last end kumapeto kwenikweni is to do good unto them, bless them. ndauti kumapeto kwake nkuwachitira zabwino So we kuwadalitsa. can see the heart of God here. Ndi tikhoza kuona mtima wa Mulungu apa. Eventually, the end, yes, God loves us and God wants to bless us. Ndi kotera inde Mulungu afuna atidalitse, afuna atipatse madalitso ake. But everyone, many people like to jump over the part where God guides us and humbles us. Ndi anthu amafuna adumphe ukangofikira ku madalitso kuchoka apa potsogolera apa People just powachepetsa. want to go straight into the blessings. Anthu amafuna akangogwera ku madalitso afikako But basi. everyone, Ndi tikaona that's your desire. izo nzokhumba zathu.
That's not what God had planned for us. si zimene mulungu wayika kwa ifeyo ayi. Do you understand? Tumvetsetsa. Just like God had prepared the 40 years of wilderness life, Monga mulungu akosekeretsa zaka 40 za mchipululu. we, after being born again, saved, God has prepared this 40 years for us, life inside the church. Nde titatopulumukanso wakonzeketsa zaka 40 moyo tili mchalichi. That is why it's not just that we are being saved. That's not the main reason for us to be saved and just go to heaven. Nde sinkhani yongoti tingopulumutsidwa pompopompo basi wautali kumwamba. God saved us. Nde mulungu atipulumutsa. Now He wants to take us on this journey to guide us, to humble us, and so that we can be in the position to be blessed. Nde mulungu afuna atiyendetse mu ulendo umenewo woti atichepetse atitsogolere kenako tikwanitse kulandira madalitso. That is why we can say being born again is just the beginning of that life. Nde kubadwa kwatsopano ndi chiyambi chabe cha moyo umenewo. Many people ask this question when we preach gospel. Anthu amafunsa mafunso ayo. Oh, Pastor, if Jesus Christ died on the cross and washed away all our sins, Ngati Yesu anafa pa mtanda kuyeretsa machimo athu onse, does it mean that it's okay to commit sin then? kodi nzabwinobwino kuti tikhoza machimwa? Everyone, that is despising the heart of God. Apatu nde kuti kuchepsa mtima wa mulungu. Understand? Tumvetsetsa. Do you think God has given us this gospel salvation so that we can go and commit sin? Nde muganisa mulungu atipatsa uthenga kuti basi tizingoyendera athu mwakangochimwa? Does God like sinning? Mulungu amakonda ife kuti tizichimwa? God does not like sinning. Mulungu sakonda God kuti ife hates tizichimwa. sin. Amadana nalo chimo. Now then, we have to learn from here then why God saved us and how we live after we accepted that Jesus Christ washed away all our sins. Nde choti timvetsetse kuti titapulumuka kena kuti khala bwanji pamene tavomereza iye. That's why we here today we read Colossians chapter 3 here. Nde chifukwa chake tamva pa Colossians chapter 3. The title of today's preaching is Put on the New Man Who is Renewed. Nde title yathu ndikuti tivale munthu watsopano amene wapangidwa kukhala Everyone, watsopano. when God gave salvation to us, Nde mulungu atatipatsa chipulumutso kwa it's ife, not just that He washed away our sins. sikuti anangoyeretsa machimo athu. He put on us, He gave us a new man. He made us to become a new creature, new creation. Nde anatipanga kuti tikhale olengedwa atsopano. Now, let's see here, verse by verse. Nde tione pa Kolose kumeneko. Verse 1, Verse ya 1. Bible says, if then you were raised with Christ, seek those things which are above. Chifukwa chake ngati munaukitsidwa pamodzi ndi Khristu, funani zakumwamba. Here the Bible says, seek those things which are where? Akuti tisakisake zinthu zimene zili kuti Above. kumwamba. Now, if you're asking, is it okay to commit sin? Nde funso lonena kuti kodi zabwinobwino ochita tchimo? Is that a heart seeking for above? Kodi umene ndi mtima osakasaka zakumwamba? Or that's a heart to seek for below on this Kapena earth? muyang'ana pansi simuyang'ana kumwamba. Yeah, that is seeking for the things of this earth. Apo ndoti muyang'ana Below. zinthu zapansi osati zakumwamba. When did God ever say to seek for those things below on this earth? Follow your desires, follow darkness. When did God say like that? Nde ndilitiro limene mulungu ananena kuti mutsate zokhumba zanu mdima zapansi ndilitiro limene. God said, seek those things above. Nde mulungu akuti musakesake zinthu zakumwamba. And more specifically, Bible says, where Christ is. Seek where Christ is. Ndakuti makamaka musake kumene Khristu ali. Verse 2, Verse ya 2. set your mind on things above, not on things on the earth. Lingalirani zakumwamba osati zapadziko. Is that right? Sichoncho? The Bible clearly says, set your mind on things above, not on things on this earth. Nde Bible nena kuti musakesake zinthu zakumwamba osati zapadziko. And then here, if you go on, Ngeti kapitilira. let's see verse 5. Tikaona verse ya 5. Therefore, put to death your members which are on the earth. And then Bible says, fornication, uncleanness, passion, evil desire, covetousness, which is idolatry. Chifukwa chake mvetsani ziwalozo zili pa dziko, dama, chidetso, chifunitso cha manyazo, chilakolako choyipa ndi chisiro chimene chili kupembedza mafano. Bible says, put to death. Ndakuti mufetse zife zimenezonso.
Now, everyone here is a little bit of a confusion. Nde tikaona apa pali ngati chisokonezo pang'ono. Yes, God, I believe that Jesus Christ died for my sins and washed all my sins once and for all. Nde inde nakhulupirira Yesu kuti anafera machimo anga kamodzi kwatha. And then Bible says, put to death Nde Bible likuti fetsani ziwalozo. your members which are on the earth, Ziwalozo zimene zili pa dziko. like fornication, uncleanness, passion, evil desire, covetousness, which is idolatry. Dama chidetso chifunitso cha manyazi chilakolako choyipa chisililo chimene chili kupembedza mafano. But here's a problem. Nde vuto ndi Bible says, put those things to death. nde Bible likuti Throw them away. muzitaye muziphe zife. Put to death. Muzipange kuti zife. But would the desire stop coming towards us? Koma funso loti zokhumba zimasiya kumadzuka. Would temptation stop coming towards us? Mayesero adzasiya kubwera kwa ife. Problem is, if we say, okay, desire, stop coming. Nde mukanena kuti zokhumba imbani umasabwereso. I want to live following God. I don't want to follow sin. I don't want to follow your desires. So stop coming. Ndifuna nditsatire mulungu sindifuna nditsatire chimo siyani kubwera. If they stop coming, how good it will be. Nde zitasiya kumabwera zingakheza bwino sichoncho. Isn't it? Sichoncho. I have decided to believe in Jesus Christ, that He died for my sins, washed all my sins. So desire, sin, temptation, stop coming. From now, I will not follow you. Ndasankha kutsata Yesu ndifuna ndikhale moyo wachikhulupiriro zokhumba machimo siyani kubwera sindikutsatiranso. And if it does stop coming towards us, Nde zitasiya usamabwera kwa ife. well, how wonderful, how good it will be. Izi zitu zingakheza mtengo wapatali. But the problem is, Koma futo does it stop coming? kodi zimasiya kubwera? Does it stop coming? Zimasiya kubwera? It comes to you on and on and on and on. Zimangobwerabe umangobwerabe umangobwerabe umangobwerabe. Do you know why? Mudziwa chani? Everyone, you only think about one thing, Mwina mungoganiza chinthu but chimodzi. you don't think about two things. Mwina simuganiza zinthu ziwiri. If the desire stops coming to you, Zokhumba zitasiya kumabwera you kwa might inu. think it's good, Mukhoza maona ngati ndi zabwino. right? Sichoncho? And then you'll thank God, thank you for allowing me to be saved and allowing me to forsake my desires. Nde mukhoza mamuyamika mulungu siko mwamboyepo ndipulumutsa komanso kuchotsa zokhumba zanu. And then what? Nde kenako chani? What's next? Nde chachiwiri chikhala chani? Do you think you'll seek God again? Muganiza mufunanso mulungu? Do you think you'll go back to God? Muganiza mubweranso kwa mulungu? Do you think you'll come out before God to pray, to seek Him? Muganiza mutuluka kwa mulungu kapemphera nkufunafuna? Everyone, we are such people. Nde ndife anthu otere. Because we ask God to throw away the temptation, throw away our evil desires, then do you think we will each and every day thank God, glorify God, and live with the same heart? Nde chifukwa titamuwuza mulungu achotse zokhumba ndi mayesero muganize tsiku ndi tsiku tingamambe kumamuyamika kumakondwera naye kumakhala ndiye nthawi zonse? The moment temptation, desires stop coming towards us, Zokhumba ndi mayesero zitasiya kubwera. where does our heart go to? Mudziwa kuti mtima wathu ungapite kuti? Do you think our heart will go to seek God? Muganiza kuti tingapite kumasakasaka mulungu? It will not go. Ayi. Why? Chifukwa chani? We humans are crooked. Ife ndife anthu We humans okhotakhota. are corrupted. Ife ndife anthu ovunda. Understand? Tumvetsetsa. Do you understand, everyone? Mumvetsetsa wina aliyense. Everyone, for example, have you ever seen in the bread where you put in the house and after some days, what grows? Funguses grow, right? Nde mukatenga buledi umuyika nyumba kwa nthawi itali kumadzuka tinthu timene timabwerapo tokhala ngati wayamba kuonongeka. Have you seen the fungus grow on the bread, white bread? Munationa timafangasi timene timadzuka mmene pacha pa buledi pacha. Now, why did this fungus come? If you remove that part where there's fungus and throw away, Nde mukachotsa takudati timene timamba kubwera ndi ta green iti. then fungus will not grow anymore. Nde muganiza sitibweranso mukamusiya buledi ucha It will grow. tiyambanso kukulaso. Is that right? Sichoncho? Why? Chifukwa chani? The environment for the bread, Nyengo ya buledi malo ake. we have no choice fungus to grow. Palibe uchitira mwina koma kuti aonongeke buledi. Do you understand? Tumvetsetsa. So only way to remove them, Nde kuti muthane naso. either to eat and
digested. zungofunika kumudya basi Or if the fungus is too big, agayike you have to throw it away. ndekuti mukachotsa ito nkutaya kumudya ndoti mwathana nalo. Do you understand? Tumvetsetsa Isn't that right? sichoncho. Everyone like the bread which gets funguses. We humans, as we live in this earth, Ndi monga bread iso amene amamera zoonongeka isi because this earth is corrupt, pamene sotukhala mu dziko ifo dziko continuously the ndiloyipa corrupted hearts will arise in us. ndi mtima sovunda umayamba kudzuka mwa ife. Temptations will arise in us. mayesero amayamba kudzuka Yes, desires will arise in us. zokhumba zimayamba kudzuka. So what God decided to do, ndi chimene mulungu anasankha kuchita if He remove all our desires away, ndi tikachotsa zokhumba zathu it's zonse not that we will seek God again. sikuti tikamfunafunanso We mulungu. become lazy. ife tikhala ulesi. Do you understand? Tumvetsetsa. That's why God decided to use this to leave it next to us so that continuously we look up to God. ndi mulungu anazisiya izi zikhale pafupi nafe kuti nthawi zonse tizifunafuna mulungu. So before, if you had no strength to overcome desires ndi poyamba pamene munalibe mphamvu yogonjetsa and you went zokhumba out to commit sin, ndi mmachita uchimo now after being saved from being washed away, ndi mutapulumutsidwa pokuyeretsedwa still God left desires, temptations around us. ndi mulungu wasiyabe But zokhumba this ndi time mayesero. is not to follow them. ndi komanso kuti tizitsatira God used them to bring our hearts closer and closer to God. ndi mulungu azigwiritsa ntchito kuti abweretse mtima wathu pafupi ndi mulungu. Amen. Amen. Do you understand, everyone? Tumvetsetsa wina aliyense. Everyone, do you know why God gave the 10 commandments? ndi mudziwa chifukwa chani mulungu anapereka malamulo 10? If people do not commit sin, ngati anthu sangachite uchimo do we need 10 commandments? tifunika malamulo 10. Why did God give 10 commandments? ndi chifukwa chani mulungu anapereka malamulo 10? Because people commit sin. chifukwa anthu amachimwa And yet they don't realize how much evil they are. ndi sazindikira kuti ndi oyipa bwanji. That's why God gave the law, the 10 commandments, to show how weak and how evil we are. ndi chifukwa chake mulungu anapereka malamulo 10 kuti aonetse kuperewera kwathu ndi kufoka kwathu. Is that right? sichoncho. So the law was what? It was, Bible says, it was our tutor, our teacher, to bring us to where? To Christ, Bible says. ndi lamulo linali ngati mphunzitsi wathu wofuna atitengere kwa khristu. You understand? Tumvetsetsa. Likewise, after being saved, God left our weakness, lackings, desire around us. ndi titapulumutsidwa mulungu asiya mayesero ndi zovuta mkati mwathu. Everyone, anytime we see our weaknesses, ndi nthawi yonse tikaona zofoka zathu we need to know that we have to go to God. ndi tiyenera tidziwe kuti tiyenera kupita kwa mulungu. We have to remember each and every day that we need to go out before Jesus. ndi tiyenera tikumbuke tsiku ndi tsiku kuti tiyenera kupita kwa mulungu. The moment we stop thinking that I can fight with temptation, I can overcome the darkness, I can overcome sin. tsiku limene tidzaganize ngati ndikhoza kukwanitsa kugonjetsa uchimo mayesero moyo mwanga. The moment you think like that, mukadzangoganiza choncho you're in trouble. inuyo mwagwera mu msampha. Understand? Tumvetsetsa. One time, Pastor Park taught us about faith. tsiku lina abusa apake anatiphunzitsa nkhani ya chikhulupiriro. One day, Pastor Park, someone came to Pastor Park saying, Pastor, you're now getting old. One of his family members. ndi tsiku lina wina wa mmodzi mwa banja lawo amanena kuti abusa mukalambatu. But as you're a pastor of a big church, before you retire or get too old, don't you think you should buy an apartment for yourself? ndi amati musanakalambe musanasiye ntchito imeneyi kodi simuganiza muyenera kukhala malo ena ake pena pake anokha. Later on, if you're too weak to preach, where will you go? Where will you live? ndi mukadzapeza kuti mwafoka mukakhala kuti mukazikakhala pati. And if you stay inside church, wouldn't people give pressure to you, stare at you? Oh, you're taking up space. ndi muganiza kuti mukamakakhala mu chechi momwemo anthu sakabweka nanu sazikaona kuti So isizuchitika. while you can, why don't you buy yourself an apartment? ndi muli ndi mphamvu chonchi bwanji osagula malo So one day, nyumba a pena pastor pake. sat down and thought about this. ndi abusa anakhala pasi nkumaganizira. Let's say I get old, and it's true, I need a house for myself. ndi tiyerekeze ndakalambadi ndadzigulira nyumba yandekha. So when pastor's thinking, yes, I prepare like this, I ask the church, we demand, we settle the money, and then we ask, and then prepare everything to buy the house. ndi amaganiza ndi akhoza wafusa asonkhe ndalama asunge izi kena tigule malo But ndi then, nyumba. what would God say? koma mulungu akanena kuti chani?
Oh, God said. mulungu akanena kuti chani. Suddenly, one heart came up to him. Ndi mtima wina unadzuka. God was speaking to him. Ndi mulungu amayankhula nawo. Oh, Pastor Park, Abusa pake. you have prepared for your old age. Mwakonzekeretsa kale lanu. You have prepared for yourself your own house to stay, right? Mwadzikonzekeretsanso nyumba yanu sichoncho. So then I don't have to worry about you, right? Ndi kuti sindoyenera ndidandauleza inu I don't have to sichoncho. take care of you, right? Sindoyenera ndikusamalireni You will sichoncho. take care of yourself from now on, right? Mukuyenera mudzisamalira nokha sichoncho. Suddenly this heart arose in Pastor Park. Ndi mtima umene unayamba kudzuka. So they said, oh, Pastor, oh, no, God. Ndi abusa ananena iya mulungu. Oh, I'm sorry, I'll erase this idea. Izi ndikuzisiya m'manja mwanu, ndikuzisiya m'manja mwanu. If I prepare for my old age, ndikakonzekeretsa ukalamba wanga. Pastor said, I fear that God will not work or prepare for me. Ndiona ngati mulungu sakagwira ntchito pa ine. So what's better? Ndi chabwino chani. Is it better for me to prepare for my old age and my retirement, how I will live? Kodi zabwino ine kukonzekera kukalamba kwanga mmene ndikakhalire. Or is it better for God to prepare for me? Kapena zabwino kuti mulungu andikonzekeretsere ine. What do you think is better? Ndi chabwino chani. You preparing for your life and your future? Inuyo kukonzekera moyo wanu nokha. Or God preparing for your life and your future? Kapena mulungu kukonzekera moyo wanu tsogolo. What's better? Chabwino nchiti. What's better? It's easy to say, but to follow is not easy, right? Ndizophweka kuzikamba koma kutsatira zovuta. My daughter today testified saying that she will go to Korea to join university. Ndi mwana wanga amachitira umboni apo kuti apita ku Korea University. I told her, Ndi namusa. from now you are not my daughter. Ndi kuyambira pano siwenso mwana wanga. When you go to Korea, from now I'm not your father. Ndi mmene upita ku Korea kuyambira pano sine bambo wakonso. Up to here, I was your father, but from now I'm not your father. Kufikira apa ndinali bambo wako koma kuyambira panopa sinenso bambo Your wako. father, first, your father is God. Ndi bambo wako woyambirira ndi mulungu. Secondly, your father is Korea Church and the pastor who will be guiding you. is Ndi your father. wachiwiri ndi mpingo wa Korea komanso mbusa amene azikakutsogolera. Not that I'm forsaking her. Osati kuti ndikumtaya. Everyone, do you think that if I guide my daughter and try to prepare her future, giving her the guidance, do you think that is better? Ndi muganiza ndikatsogolera mwana wanga kumkonzeketsa tsogolo lake zimenezo nzabwino? Compared to God who can guide her and lead her in her life, what's better? Kufananizira ndi kuti mulungu atsogolere moyo wake. Chabwino nchiti? What's better? Chabwino nchiti? God is better. Mulungu atsogolere moyo wake. Everyone, do you know what is meaning of salvation? Ndi mukudziwa tanthauzo la chipulumutso ndi chani? Salvation means Chipulumutso tanthauza kuti I will now end my life. tsopano moyo wanga Until ukutha. now I have followed my ways and desires, but now I will stop living my own life. Kufikira pano ndakhala ndikutsatira moyo wanga I'll zokhumba ask zanga. God to guide me. Koma pano ndasiya ndipempha mulungu anditsogolere. Receiving Jesus Christ and blood of Jesus Christ, saying that I am saved. Ndi kulandira Yesu Khristu kuti ine ndine To opulumutsidwa. confess before God that I am justified. I am righteous, God. I have become your child now. Kuvomereza kuti ndayeretsedwa ndine mwana wanu tsopano. In the extent it's a confession saying that God, from now you guide me. Ndi chivomerezo chonena kuti mulungu kuyambira tsopano munditsogolere. Amen. Amen. But there are people who hear the gospel. Koma pali anthu amene amamva uthenga wabwino. Oh, hear that Jesus Christ died on the cross and washed away our sins. Ndi Yesu anamfera pa mtanda kuyeretsa machimo anga. But the problem is, Koma vuto ndi oh, I'm lakuti. so thankful, I'm so grateful. Ndiloyamika ndilokondwa. But my life is my life. I'm going to still live my own life. Koma moyo wanga ndi wanga basi ndikhala moyo wangawo. That person Munthu ameneyi keeping his own life, his own judgment with him, kusunga moyo wake ndi ziweruzo zake. thinks that he is able to guide himself well. Zinthu zimene akhoza zitsogolera He's moyo thinking that wake. he can fight with darkness, fight with the future, fight with the problems, temptations in this world. Ndi akhoza kulimbana ndi zovuta ndi mayesero ndi uchimo wa dziko lapansi. Do you understand? Tumvetsetsa. Although that they have heard the knowledge of salvation, the gospel, they have not received and understand the heart of God here. Ndingakhala ndi chidziwitso cha uthenga wabwino cha chipulumutso koma sanalandire mtima. God knows that we are people who can only fail, lose to darkness and sin. Ndi ife mulungu akudziwa kuti tikhoza kungolephera ndi kuluza ndi kulephera kuchimo. You do not know about that. Koma inu simudziwa za zimenezi. That's why instead of
relying upon God, Ndichifukwa chake mwalo modalira pa Mulungu. you're saying that I will guide my own life, I'll live well, I'll do what I want. But thank you for the gospel. I'll say I'm righteous, but I'll live my own life. Ndi inu mumafuna kutsalira njira yanu kunena kuti ndilandira uthenga ndapulumutsidwa koma ndizikhala moyo wanga. Everyone, Bible says here, verse 3. Ndi Bible ukamba verse 3. What Bible say about salvation? Chimene Bible ukamba za The chipulumutso. moment you have decided to receive Jesus Christ in your heart, Chokhacho kuti munasankha kulandira Yesu Khristu mu mtima mwanu. Bible says, for you died. Akuti inu munafa. How God consider us, God says, you're dead now. Akamationa Mulungu ationa akufa. You have lived your life as a sinner. You have lived following your desires, your ways. Now you have met Jesus. Then your life, your old life is dead. Ndi mwakhala moyo wanu wa uchimo, mwakhala moyo wanu wotsatira zokhumba zanu, koma mwakuyambira pano ndi Now you akufa. confess that you believe Jesus Christ as your personal Savior. Ndi pamene munavomereza Yesu Khristu ngati Mbuye ndi You Mpulumutsi wanu. understand that He died for you on the cross and washed away all your sins. Ndi mumvetsetsa kuti Yesu Khristu anafa pa mtanda You accept that and you testify that I'm righteous. Ndi mwalandira zimenezo ndikuchitira umboni kuti ndine Now olungama. your life is hidden with Christ in God. Ndakuti moyo wanu tsopano wabisika mwa Mulungu mwa Khristu. Amen. Amen. We have to go through this process. Ndi tuyene tidutse process imene. God consider you dead, meaning that you have seen the result of you trying to guide your own life. Ndi Mulungu wakuonani akufa kutanthauza kuti mwadziwa ndi You have kuzindikira seen the zoyipa. result of you trying to fight against temptations in this world. Mwazindikira kulephera kwanu kogonjetsa mayesero panokha. Haven't you? Simunaone? Haven't you? Simunazione zimenezi moyo mwanu? If you fight with temptations, Ngati mulimbana ndi mayesero, can you prevail? mukhoza kupambana? Can you overcome? Mukhoza kugonjetsa? Can you defeat sin? Mukhoza kugonjetsa uchimo? No. Ayi. We never had that power. Ife tilibe mphamvu We will imeneyi. never ever have that power Ndipo simudzakhala nayo as a mphamvu human being. ngati anthu. Understand? Mvetsetsa. Because we did not have that power, we were sinners. Ndi chifukwa chimene tapereka mphamvu But yathu. by God's grace, He saved us, washed away our sins for Ndi us. mwachisomo Mulungu atipulumutsa machimo athu achi. Does that change us now to have power? Ndeza tisintha kuti ndife amphamvu. Although He died and washed away our sins, it does not mean that we are now different, that now we have power to overcome sin by ourselves. Ngakhala nafa kuyeretsa machimo athu sizutanthauza kuti takhala That's amphamvu. not what the Bible says. Si zimene Bible What ukamba. Bible says, Zimene Bible ukamba consider yourself as dead. You're akuti dead. mudzitenge nokha akufa. Now you live your life, you live in Christ Jesus. Ndi muli ndi moyo wanu mukhala mwa Khristu Meaning Yesu. that He will be the one to guide you. Ndi iyeyo ndi amene He will be the akutsogolera. one to fight for you. Ndi amene akumenyera He will be nkhondo. the one to lead your ways. Ndi amene akuyetsogolera So njira. trust in Him and follow Him. Ndi mukhulupirire ndi kutsatira. That's what Bible is saying. Zimene Bible ukamba. But people are saying, no, I want to live my own life. Koma anthu akunena andifuna ndikhale moyo wanga. Sorry to say, but for me, I cannot say like that. Pepani ukamba ichi koma ine sindinganene choncho. That's why I live the life where God is guiding and leading me. I live the life where God is guiding and leading my Ndi life. ndinasiya moyo wanga kuti Mulungu anditsogolere moyo wangawo. But there are people who think that they can be able to guide themselves. Koma ina amaganiza ngati akhoza kutsogolera moyo wawo. Here it says here, verse 5, Ndi verse ya 5 ukamba. therefore put to death your members which are on the earth. Chifukwa chache fetsani ziwalozo zili pa dziko. Put to death your members which are on this earth. Ndi fetsani ziwalozo zimene zili pa dziko. If not, Ngati ayi. verse 6 here, Verse ya 6. because of these things the wrath of God is coming upon the sons of disobedience. Chifukwa cha izi zomwe ukudza mkwiyo wa Mulungu pa ana akusamvera. Let's look at one word. Ndi tione mamodzi. Just in front of Colossians, there's the book of Philippians chapter 3. Tipite kwa Philippi chapter 3. Let's see Philippians chapter 3 verse 18. Philippi chapter 3 verse 18. Philippians chapter 3 verse 18. Philippi chapter 3 verse 18. For many walk, of whom I have told you often, and now tell you weeping, that they are enemies of the cross of Christ. Pakuti ambiri amayenda za amene ndinakuwuzani kawirikawiri ndipo tsopanonso ndikuwuzani ndikulira ali adani a mtanda wa Khristu.
Paul here is saying, please, I'm begging you, I'm weeping and begging you, don't become enemies of the Christ. Nde Paulo akunena kuti ndikulilirani ndikupemphani musakhala adani a Khristu. Don't become enemies of the cross of Christ. Musakhala adani a mtanda wa Khristu. Everyone, what is meaning of becoming enemies of the Christ? Nde mtanthauzo lake nchani kukhala adani a mtanda wa Khristu? Verse 19. Verse 19. Whose end is destruction, whose God is their belly, and whose glory is their shame, who set their mind on earthly things. Chitsiriziro chawo ndicho kuonongeka, mulungu wawo ndiye mimba yawo, ulemerero wawo uli manyazi awo, amene alingalira zapadziko. God gave this precious gospel to us. Mulungu anapereka uthenga wa mtengo wapatali. And you say that you are thankful and grateful that you have been saved. Ndiye inu mulokondwa chifukwa choti munapulumutsidwa. And from that moment you're saved, that's the end of the thankfulness. Ndiye muti kufika pamenepa mpamatiro. Now you still live for your own desires. Ndiye mukakhalanso nzokhumba zanu. You set your eyes on the earthly things. Muyika maso anu pa zinthu zapadziko. Your interest is how to be prosperous in this world. Ndiye chidi chanu nchokufuna kulemera pa dziko How to lapansi. find money to just fill your belly. Komanso peza ndalama kungodzetsa mimba If yanu. that is what you're aiming for, Ngati zimene if mukusakasaka. that is what you consider as blessings, Ngati zimene mukuona ngati madalitso. God is saying you are enemies Ndiye of Bible God. ndinu adani. You're enemies of Christ on the cross. Ndinu adani a Khristu ndi mtanda wake. God did not let Jesus Christ die for you for your sins so that you go up and filling up your bellies and live for your Ndiye mulungu desires. sanafeni pa mtanda machimo anu kuti kenako muzikadzaza mimba yanu kakhala moyo The Bible wazokhumba zanu. says, then you are enemies of the cross. Ndawo kuti ngati mutero ndinu adani a He mtanda. did not die for us so that you can live for your own desires. Sana kufereni kuti mukakhale So zokhumba how can you zanu. dare say that? Is it okay to commit sin? Ndi funso la mtundu wanji lomati kuti ize Are bwinobwino you kuchita uchimo. deliberately saying that you want to go and live for your desires Kodi and commit sin? titapulumuka mufuna tibwererenso kakhalanso zokhumba God zathu said He will kumakachimwa. destroy you. Ndiye mulungu akuti ndikuonongani. Do you understand? Tikumvetsetsa. To destroy you. Ndikuonongani. What you're doing is you're preparing destruction for yourself. Mwa njira ina mukonzekeretsa chiwonongeko moyo wanu. Just to fill your bellies. Kungofuna kudyetsa mimba yanu. Just because of your desires. Chifukwa cha zokhumba Just zanu. because you want to set your mind on the earthly things. Komanso kuyika malingaliro anu pa zinthu zapadziko. You want to just waste this gospel like that? Mufuna mungoononga uthenga wabwino mwachoncho. There's so many people who came just to hear the gospel and say, and then they don't care about the life after. Ndi pala anthu ambiri amafuna kungomva uthenga wabwino nkupulumutsidwa kenako osasamalanso za moyo umene ukubwera. Everyone, there's a clear way how God wants us to live. Ndi pali njira imene mulungu afuna tikhale ife moyo wathu. We have a bigger will, promise that God have revealed to us and shown us. Ndeti ndi chifuniro chachikulu ndi lonjezo imene mulunguso But wationetsera. why we still live following the worldly things, desires? Koma chifukwa chani tikhalabe mu zokhumba zathu? Why do you try to find pleasure just filling up your belly, fulfilling your minds, the desires of this earth? Chifukwa chani tikhalabe mu zokhumba zathu kungodzala mimba yathu nkuyika maganizo athu pa dziko lapansi? Sorry to say, but where I came from, Korea, is much more wealthier and better country. Ndipe pano kamba izi koma umene uchokera Korea ndi dziko labwino posa mene But I lili. forsook that life, came here to preach gospel. Ndinasiya moyo umenewo kubwera kuno dzalalika I've been uthenga. living in Africa over 21 years now. Ndakhala ndikukhala ku Africa pakazi zaka 21 tsopano. Why? Chifukwa chani? Because God made me, that God led me to set my heart on the heavenly things, Chifukwa mulungu anayika moyo wanga kuti ukhale pansi pa zinthu zakumwamba. not on the earthly things. Osati zinthu zapadziko. Do you understand? Kumvetsetsa. Yes, God showed me that I, following my desire, can ruin my life. It will be more painful. Ndi mulungu anandionetsa kutsatira zokhumba zanga zikhala zowawa zoononga It's moyo wanga. destruction. Ndi chiwonongeko mwa njira ina. So I realized, there is a way how God wants to use me and guide me. Ndinazindikira pali njira yoti mulungu anditsogolere komanso andigwiritsire ntchito. Not to live for my own desires, but for the sake of God. Osati kukhala zokhumba zanga koma And kukhala truly, moyo as I was walking with God, pamene ndikukhala chifukwa cha mulungu. I cannot describe all in words in just short time, but all in all, yes, God was good to me. Ndisingafotokoze zonse chifukwa cha nthawi God komano mulungu blessed wakhala me. bwino. Mulungu wakhala And still, kundidalitsa. there's a lot He has done and blessed me. Ndipo pali zochuluka zimene wachita. But I believe kundidalitsa. that this is not the end. There's more that He wants to do to me. Ndi ndikukhulupirira pa matero pali zochulukanso zimene mulungu afuna achita. Let's go back to Colossians chapter 3, verse 10. Ndiye tibwerere kwa Colossians chapter 3 verse yake ya 10.
Let's see from verse 9. Tambe verse 9. Do not lie to one another, since you have put off the old man with his deeds. Musamanamizana wina ndi nzake popeza munavula munthu wakale pamodzi ndi ntchito zake. Verse 10. Verse 10. And have put on the new man, who is renewed in knowledge according to the image of him who created him. Ndipo munavala watsopano amene ali kukonzeka watsopano kuti akhale nacho chizindikiro cha chifaniziro cha iye amene anamlenga iye. Everyone, God has put a new man on you. Mulungu anayika munthu watsopano mwa inu. He has created a new image in you. Walenga munthu chifaniziro chatsopano mwa inu. Amen. Amen. Now everyone, that's why Chifukwa chake, if he has put new, then what you need to do is that although temptation is still there, although desires, no, God has put a new man on me. ngati anayika munthu watsopano mwa ife ngakhale zinthu zamayeso zikubwera tidziwe zoti ndife atsopano. Do you understand? Kumvetsetsa. So therefore, you have to believe that he has this new works, new man on you. He will guide you now. Ndetikhulupirire kuti amene wayika munthu watsopano mwa ife atitsogolera munjira But yake. just like we have believed that Jesus Christ died for our sins and washed away our sins once and for all, Ndi monga nakhulupirira kuti Yesu Khristu anafera machimo athu kamodzi kwatha. just like we accept it, we believe and say that we are righteous, Monga tinavomereza ndi kukhulupirira kuti ndife olungama. even for our spiritual life, for our future, we need to live with this same faith. Ndi ngakhale moyo wathu patsogolo athu tiyenera tikhalenso chikhulupiriro Whenever chomwecho. temptations, whenever the desires arise in your heart, Mayesero akadzuka m'mitima mwathu, God said the end is destruction. ndi Mulungu akuti pali chiwonongeko. God said that life is going to destroy me. Mulungu akuti moyo umene ukhoza But the ndiononga. same God said He has put a new man on me. Monga Mulungu anayika munthu I believe watsopano. in His words. Ndikukhulupirira I mwa believe iye. that He has changed me. Ndikukhulupirira mwa iye I amene believe ananisintha. that He wants to guide me, use for me for a better purpose. Ndikukhulupirira kuti afuna nditsogolera ndigwiritse ntchito kulonjeza You labwino. have to combine your heart with that word of God. Ndi tikuyenera tipatikize mtima wathu ndi mawu a Mulungu amene wawa. Amen. Amen. Combine your heart. Believe that He will surely guide you for a good will, for a good purpose. Patikiza mtima wathu kukhulupirira kuti Mulungu atitsogolera chifuniro chabwino ndi cholinga Let's just chabwino. look at one more word. Tione mawu amodzi. 1 Thessalonians chapter 5. 1 One Thessalonians chapter 2. 1 Thessalonica chapter 2. 2. Just behind Colossians, there's Thessalonians chapter 2, verse 13. 1 Thessalonica chapter 2 verse 13. For this reason, we also thank God without ceasing. Because when you received the word of God, which you heard from us, you welcomed it, not as the word of men, but as it is truth. The word of God, which also effectively works in you who believe. Ndipo mwaishiso ife tiyamika Mulungu kosalekeza kuti pakulandira mawu uthenga wabwino wa Mulungu simunawulandira monga mawu a anthu komatu monga omwe ali ndithu mawu a Mulungu amenenso achita mwa inu okhulupirira. You should not just end by just listening to the word. Ndi tisangothera pakumvera mawu. When you listen to the word and when you receive the word, ndi mukamva mawuwo ndi kuwalandira. This word, the last two lines, this word of God effectively works in you who believe, Bible says. Ndakuti mawu amene wawa amagwira ntchito mwa iwo amene awakhulupirira. Amen. Amen. Don't just say, now temptations will not come. I will not follow my desires. No, you need to learn to live by faith. Ndi tisangonena kuti sindikhala moyo wazokhumba ndi zina zotero koma tiphunzire kukhala moyo So wachikhulupiriro. God says, I have been renewed. Ndi Mulungu akuti apawa kuti ndapangidwanso kukhala watsopano. Amen. Amen. Well, why temptations come? Ndi chifukwa chani Why do I have evil mesomabwera? desires? Chifukwa chani zokhumba He left them zobwera? for you. Ndanakusiyirani. Why? Chifukwa chani? So you learn to live by faith. Kuti tiphunzire kukhala moyo mwachikhulupiriro. Now, who would not believe if no temptation came? Ndi sitikanakhulupirira panakhala palibe mayesero. Isn't that right? Sichoncho? If there's no temptation, no desires arising you after you're saved, I'm truly saved. I'm righteous. Look at the results of my life. I don't have sin. I don't want to have desires in my life anymore. Ndi tikanangopulumutsidwa nkukhala tilibe zokhumba, ndapulumuka ndilibe chofuna china chilichonse moyo mwanga. That's not faith. Sichikhulupiriro chimenecho. Understand?
tumvetsetsa Although temptations comes, ngakhale mayesero although abwere desires rises, ngakhale zokhumba although zidzuke Satan wants to deceive you, tempt you. ngakhale satana afuna atinyenge No, God has renewed me. mulungu wandipanga kukhala watsopano. Bible says, just like He has washed my sins away, He also have renewed me in Christ, has made me a new person. nde monga wayotsa machimo athu wandipanganso watsopano mwa khristu nkutipanga munthu I want to watsopano. put my faith in this word of God. nde ndifuna ndike chikhulupiriro changa mwa mulungu amenewa. I want to listen to this word, combine my heart with this word. ndifuna ndimvetsere mawu awo kuphatikiza mtima wanga ndi mawu awo. Amen. Amen. Bible says this word of God effectively works in you who believe. ndakuti mawu amenewa amagwira ntchito mwa iwo amene So akhulupirira. He has taught us once how to be saved from our sins by believing in the work of Jesus nde Christ. atiphunzitsa kamodzi kuti tingakhale bwanji mmenemu ndi mwa kukhulupirira mwa yesu khristu. Now after being saved, we continue believing in Him that He will guide us and protect us. nde titapulumuka mwa kukhulupirira tupitirirabe kukhala mwa iye kuti atitsogolere moyo wathu. 1 Thessalonians chapter 5 verse 23. nde 1 Thessalonica 23. 5 verse 23. 1 Thessalonians chapter 5 verse 23. 1 Thessalonica chapter 5 verse 23. Now may the God of peace Himself sanctify you completely. Now and may your whole spirit, soul, body be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. ndipo mulungu wamtendere aliletse inu konsekonse ndipo mzimu wanu ndi moyo wanu ndi thupi lanu zisungike zamphumphu zopanda chilema pakudza kwa khristu ambuye wathu. May the God of peace Himself sanctify you. nde mulungu wamtendere iye yekha ayiletse inu konsekonse He will preserve your body, soul, and spirit. ndipo asunge moyo wanu mzimu wanu ndi thupi lanu. Meaning that although we live inside this flesh, nde ngakhale tukhala although mdziko temptations come, ngakhale mayesero akudza although we desires arise, ngakhale zokhumba zimadzuka He has the power to guide us, ali ndi mphamvu making us to yotitsogolera. overcome the desire, watipanga kuti tigonjetse making us zokhumba overcome the temptation. watipanganso tigonjetse mayesero. Amen. Amen. He will work for you. akugwirani ntchito You don't have to fight. simuyenera mmenye He nkhondo. Himself will fight for you. iyeyu yekha akumenyerani nkhondo. What you need to do, muyenera muchite chani? believe in Him. mukhulupirire mwa iye. If you believe in Him, ngati mukhulupirira mwa iye that faith will effectively work inside your life. ndi iyeyu agwira ntchito mwamphamvu moyo mwanu. Amen. Amen. We are people who hate sin. ife ndife anthu amene We are people who hate desires. ife ndi amene timadana We are people who hate to set our minds on these earthly things. ndi timakonda sukika malingaliro athu pa We zinthu are za born pa again dziko. Christians. ndife anthu obadwa We are patsopano. child of God. ndife ana a mulungu. Then we who are children of God, ife amene tili ana a we set mulungu our mind in heavenly things. tiyike malingaliro athu zinthu zakumwamba. Amen. Amen. And He will guide us and help us to fight over it. ndipo adzatitsogolera ndi kutimenya God nkhondo. is with us. koma mulungu Jesus ali will ndife. walk with us. yesu ayenda nafe. Amen. Amen. He will protect you, guide you to overcome. adzakutetezani ndi kutsogolerani kugonjetsa. So combine your heart with that God kuphatikiza mtima wanu ndi mulungu and believe in this word ndi kukhulupirira mawu ake. and effectively see how He protects you and guides you. ndi kuonanso mmene akutsogolerani kugwira ntchito mwa inu. Verse 24, vesi ya 24 just the next verse. vesi Let's read 9 all together. Ready? tiwerenge tonse. Begin. tiyambe. He who Wakuita calls you is faithful, alokhulupirika and who also will amenenso do it. adzachichita. Amen. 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 I cannot guide my daughter. ndisingatsogolere mwana wanga If she goes out of my hands, mmene wachoka m'manja mwanga. how can I protect her, guide her, say this or that? Until now, when she's here, I can be nagging, speaking, don't do this, do that, clean, oh, do your homework. kufikira pano ndimamutsogolera panga izi panga homework panga zakuti kufikira pano. I cannot be with her, koma pano sindili na yesu. but I believe that God will be with her. koma ndikukhulupirira kuti mulungu akhala naye. Amen. Amen. That's why I can freely send her, ndiye ndikhoza kuva give her up in the hands of God. kumpereka m'manja I'm sure God is 100,000, 10,000, million times better than I am. ndiye 100 times 10 times kamene ka God million. who will for me, mulungu wochitira to chifuniro protecting me chake and guiding me, wonditeteza ine will also unditsogolera protect my daughter and guide her. akatetezanso mwana wanga. This is the heart of the Father who has faith. uwu ndi mtima wa atate amene ali chikhulupiriro. Do you think my heart is greater than God's heart? mugeza mtima wanga ndi wakulu posa wa mulungu. God
heart towards you, how greater would his faith be? ndi ngati atagwira ntchito kwa inu zikhala zabwino bwanji. Today he's telling you, people, why are you being fooled by Satan, following into temptation, falling in darkness and sin? Why are you even trying to fight with them? ndi mulungu akutiuza chifukwa chani malimbana ndi kumenyana ndi mayesero panokha kulimbana nazo panokha. I who called you, ine amene ndinakuyitana, I am faithful. ndili okhulupirika. I'm a powerful God. ndine mulungu wamphamvu. I'm a faithful, someone you can trust. ndine wina wake amene mukhoza kumkhulupirira. Live your life after salvation. Live your life, your future with me. ndi perekani moyo wanu ndi tsogolo lanu kwa ine. Amen. Amen. I will guide you. ndi ndikutsogolerani. I will fight for you. ndikumenyerani I nkhondo. will protect you. ndikutetezani. I'll make you to overcome temptations. ndikupangani kugonjetsa mayesero. That's what Bible says about Jesus. ndi zimene baibulo likamba atuza Yesu. Just like we have been saved by hearing the gospel. ndi monga tapulumutsidwa mwakumva This is uthenga the wabwino. gospel for our life. uwu ndi uthenga wabwino wa moyo wathu. For our life after salvation. pa moyo wathu The gospel is, ndi uthenga. yes, we are weak, inde ndofoka ife. but God renewed us. koma mulungu atipanga kukhala tsopano. Amen. Amen. And God said he will guide us. ndiye mulungu afuna He will atitsogolere. fight for us. atimenyera nkhondo. He will protect us. atiteteza. He is faithful. iye So ndokhulupirika. why you ask us such a silly question asking, is it okay to commit sin? chifukwa chani mufunsa mafunso zabwinobwino chilo I chino. guess your God is not a faithful God. ndiye ndikuganiza kuti mulungu wanu I sokhulupirika. guess your God who wants to guide you after salvation is not a faithful one. ndi amene anautsogolerani uchipulumutsoyo mulungu But the wotero God that so- I met in the Bible, ndiye mulungu amene that nakumana I have naye met in my life, amene nakumana naye moyo after mwanga. I have accepted Jesus Christ into my heart, nditandira Yesu Khristu moyo mwanga. He's continuously on forever faithful to me. mopitilira kwa nthawi zonse akugwira ntchito mwa ine. Amen. Amen. That's why, did I follow desire? ndiye nditsatire Did I zokhumba follow zanga. my own ways? nditsatire njira Did I zanga. follow the temptation and sin in this world? nditsatire mayesero a dziko Yes, I lapansi. have failed. I can make mistakes. I can fall. inde ndikhoza kulephera ndikhoza kugwa. But God never gave up on me. koma mulungu God sanditaya. never let go of me. mulungu sandisiya kuti ndionongeke. He is good to me. ndi wabwino kwa ine. Amen. Amen. And because I'm so thankful for His grace, ndipo kuti ndinoyamika chifukwa cha I chisomo. continue my life following this church, preaching gospel, living for His will, for His works. ndimapitirira kutsatira moyo wanga uchechi uthenga wabwino komanso ntchito yake. Sin, temptations, they don't come to me, they come. tchimo mayesero sabwera They amabwera. come to me every day, ndi amabwera daily. tempting me for a better life, better future, more prosperity. ndi amandionetsa za moyo wabwino kulemera kuchita bwino pena pake. The Bible says, if you have food to eat, clothes to wear, be satisfied. ndi baibulo kuti ngati uli zovala chakudya Since I have food to eat and clothes to wear, I'm satisfied. chifukwa ndili zakudya ndi zovala Now ndinokhutitsidwa. I want to live for the will of God. ndi tsopano ndifuna ndikhale chifuniro cha mulungu. Amen. Amen. I know He is faithful and He's good to me. ndiudziwa ndokhulupirika ndipo ndi I know wabwino. He has a plan for me. ndipo ali ndi plani yabwino. That plan is not for me to commit sin. ndi plani imeneyo siyoti ine ndikakhale mu uchimo. That plan is for me to live for His will and His purpose. plani imeneyo ndiyoti ndikakhale chifukwa chifuniro chake ndi cholinga So chake. what do we do after we receive Jesus Christ in our hearts? ndeti tingachite chati tandira Yesu Khristu mitima Don't yathu. worry. osadandaula. It's not your duty. si ntchito yanu. It's work of God. ndi ntchito ya mulungu. He is the one who called us. ndiye amene anatitana. He is the one who is faithful to us. ndi amene ali okhulupirika. He is the one who guides us and protects us. ndi amene sadzatitsogolera ndi So kutiteteza. just like we are saved through the blood of Jesus Christ, monga tapulumutsidwa ndi mwazi wa Yesu Khristu. we came out from temptation and desire because we believe that God is faithful God. ndi tinatuluka mu zokhumba ndizo mayesero. That's why we takhala can Mulungu. live in peace, in thankfulness, in blessed life, in the light, under the light of God. ndifukwa chake ndife okondwa komanso amtendere komanso yamika kwa mulungu. Brothers and sisters, don't guide your life to destruction. mulungu satsogolera moyo Don't wathu let Satan kuchiwonongeko. cheat you to make you to fall into regrets. ndi satana sakusokonezeni kuti mukhale Believe onong'oneza in bongo. God who is protecting you and guiding you. mukhale mmoyo wanu mwa mulungu He amene who called you is akutetsani faithful. adzakugwirizizana. Trust in him. ndokhulupirika mukhulupirire ndi kudalira. Follow Him. ndi kumtsatira iye. Believe in Him. ndi kumdalira. He will effectively work in your life. ndipo iye adzagwira ntchito kwathunthu moyo mwanu. Amen. amen. Up to here, I'll speak. Let's pray. kufikira apa tipemphere. Thank you, Lord, for giving us this time. zikomo Ambuye ife kutipatsa nthawi. Lord, we thank you for your salvation through the blood of Jesus Christ. tikuyamika chifukwa cha chipulumutso kudzera mwa Yesu Khristu. But it's not just a salvation. koma si chipulumutso chabe. Now you have
connected us to Christ. koma tsopano watilumikizitsa ndi Khristu. Our old man has died. Munthu wathu wakale wafa, We are now new in Christ. ndife atsopano mwa We Khristu. become new men. Ndife munthu watsopano. We believe in you. Tikukhulupirira mwa We know inu. that you are faithful, God. Tikukhulupirira kuti ndinu woona. Although as we live in this world we are tempted, Ndenga kali dziko liyesedwa, and Satan might come to us to make us to go into sin, Satana amabwera kufuna kutipangitsa fall kupita into our kuchimo, desires. kuti atisokoneze moyo wathu kukhala God, we kuchimo. trust that you will guide us Tikukhulupirira kuti and mutitsogolera, protect us mutitetezera, because you are a faithful God. chifukwa ndinu Mulungu wokhulupirika. We want to combine our heart with you. Tifuna tiphatikize mtima wathu ndi mtima wanu. Thank you, Lord, for giving us this Zikomo time. Ambuye potipatsa nthawi We iyi. glorify you. Tikukwezani. In all these things we pray in the name of Jesus Christ. Tipempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Okay, thank you. Zikomo. Tamvetsera bwino eti? Ya, so inalinso nthawi ya mtengo wapatali imene abusa amatipatsa mawu amenewa kuchokera ku Colossians chapter 3 verse yake ya 1 mpaka na 11. So chimene amachita abusa akupitiriza kuchokera wiki yatha, sabata yatha, kutiuza moyo umene tikuyenera kukhala pamene tikukhala moyo wachikhulupiriro titalandira chipulumutso. Ndi chimene abusa amakamba nkunena kuti chipulumutso ndi poyambira chabe pamene tikuyamba moyo wathu. Ngati ana Israeli amene akutuluka kwa Igupto akupita ku Kanaani. Komano anali ndi nthawi yoyenda mu chipululu zaka zingati pacha? Zaka 40. Ndakuti cholinga chake chinali chonena kuti awachepetse, awaphunzitse moyo weniweni, kothera kwake kuti akadalitse, akapatse madalitso. Ndi chinthu choseketsa chimene anakamba nkunena kuti ife nthawi zambiri timafuna titenge njira zachani? Zamadulira. Tikangofikira mkananimo kuyamba kudya uchi ndi mkaka. Nzotheka zimenezo? Zosatheka. Koma noti timene tidutse process imene Mulungu afuna atiyendetse kuti tikhoza kufikira ku uchiko ndi ku mkakako. Koma no chinthu chinanso chimene anafotokoza nkunena kuti pamene tapulumuka nthawi zina anthu timaganiza ngati kunena kuti tibwererenso ku uchimo. Komano kwa Colossians chapter 3 kumene anawerenga akunena kuti ifeyo tinafa, ndife akufa, mwanjira ina sifenso amoyo ku uchimo. Ndife amoyo kwa Khristu. Moyo wathu wabisika mwa Khristu, wabisika mwa Mulungu. Tumvetsetsa? Pa verse ina aka anakamba Colossians 3 verse ya 3 imene amanena kuti pakuti tsopano munafa ndi moyo wanu wabisika mwa ndani inu? Mwa Khristu. Tauzana zanu wa munafa, moyo wanu wabisika mwa Khristu inu. Aha, so si moyo woti tikakhalenso zokhumba zathu ndi zotsatira zathu, koma ndi nkhani yonena kuti tikakhale mwa Khristu ameneyu atitsogolere moyo wathu. Kumapeto kwake amanena kuti ifeyo ngati anthu sitingadzitsogolere tokha, sitingakwanitse kugonjetsa chilichonse, komano tingoutenga moyo wathu tikuuyike mwa Mulungu. Ndi Mulungu yotsopano ndi amene awuyendetse moyo wathu. Tinaona kwa Tesalonika chapter 5 verse yake ya 23 kuti Mulungu akuyeretsa ife konsekonse, thupi lathu, mzimu wathu, ngakhalenso moyo wathu. So chimene ndimati ndimalize nacho nchonena kuti tidakali pa dziko lapansi ndipo pali mayesero ndi zokhumba, koma sitingazigonjetse, koma Mulungu yekha ndi amene ali ndi mphamvu yogonjetsa. Ngati tayika chidwi chathu ndi chiyembekezo chathu mwa Iye, Iyeyo adzatimenyera nkhondo ndi kutigonjetsera. Amen.